2020، يا له من عام غريب. شوف فين خلصت هذه، شوف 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 كيفاش في بلاد واحدة أخرى، في بلاصة واحدة أخرى كاع. و صح صرات فيها عفسة شابة، حقت 100K وتسيرتيفيت. شوفوا résumé تاع 2020 direct في la chaîne هذه. يلا. Thought I could fly. So I stepped off the golden. طلعنا رحنا الاستوديو، ضربنا معاها واحد 3 heures، حنا نونجستريو، ديما رافده معاها مقص كبير قد الدنيا. I didn't even notice I saw them standing right there. تكون لازم عاقل معاها، ما تبدا تخبط. عم فريد الروكر قال على اليوتيوبر خراشف. ليليا بو يحياوي، bon c'est une très bonne actrice، she's good and she's cute. When I wake up, I see you with me. لو كان جاي يضحك معليش، ما يضحكش même pas. ايمان نتفليكس عطيته لك مشى. ايه صحيت، راني نتفرج مع مروان. شكون مروان؟ ها نسيت ما قلت لكش راني نمشي مع مروان. هو بدل mot de passe ساهل. تروحي déposer plainte بينك وبينها ولا روحوا فروا مشاكلكم بيناتكم. دوك نكراكي ال mot de passe وندخل la base de données ديالهم. Leader of جبهة الحرية، you've been hacked. نستنى يعجبكم بصح ماشي à ce point، تما يعطيكم الصحة بزاف بزاف. You don't wanna know why they don't deserve you. I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter. It could have been a nightmare, but it felt like they were right there. And it feels like yesterday was a year ago, but I don't want to let anybody know, because everybody wants something from me now, and I don't want to let them down. I had a dream, I got everything I wanted, but when I wake up I see you with me. I'm her child, so you just met one of your children. Really? Yeah, I'm Emmy. I'm 12 years old. Go easy. Well, that's cool. I think that's cool. It's kind of is cool, kind of isn't. It's hard though. Very, very hard. دارت بما يسمى بال blackface وحطت صويرة باش تساند BLM، وبلا ما عرفت التصويرة هذيك كانت مسيئة ل black people. هي la pédophilie، la pédophilie في المجتمع تاعنا اللي عايشينها ونشوفوها كل يوم كاع، شغل gamble direct، ديت risque وديت risque وصدق لي والحمد لله. ايناس عبدلي، actrice، modèle et influenceuse en même temps youtubeuse algérienne، ولا بزاف فايز. المؤثرين طبقة من صناع المحتوى على انستغرام اللي عندهم تأثير كبير جدا على الشباب في الجزائر أو في العالم ككل. معليش ها كرسي واحد آخر. If I knew it all, then would I do it again? Would I do it again? If they knew what they said would go straight to my head, what would they say instead? What would I do without you? j'aime partage la vidéo abonne-toi la chaîne واش بيك تبع يوميات جزائري في اوكرانيا فاهم. I'm a monster under a certain bed, lurking in the shadows, light inside my head. I see her living and I head towards the nearest dead. Talk, talk.